Mbumite Iraima Mikumune, ndene ya South Imenti. Gikundi giki gietu kuga tukiariria kia Meru Pig Farmers Cooperative Society, turenda kwithira twina ngurwe cikuma ku meet weight iria ikwendekana ni aguri betu. Ngurwe igatwika ikinya mieri iria tukweta 3 gwita mieri 7, ithire gukinyia mwanka kiro 80. Kwou arrangement iria tuthithitie iria nyingi mono, itubangite mantu jaria ari betu tukumba kuba support financially through our financials, uria tukumba kuba finance, kuba support, uria bakumba ku market ngurwe ciao. Pia, murenya, tubalinkite na input supplier, uria bakomba kuria kwona irio bibiega, nikenda ngurwe ciao igita riria bwirite kuthichio ikendwa, murimi ethire nandi na kwona mbeca, na mbeca inyingi nkuruki ya thoko iria irio nandi. So, urimi buria tukwenda, ugataga ngurwe ii nandi, nukwonekana ngurwe cia igita riraja, notega nontu bwa kwithira ni menyeri na kuria bwega, nukwonekana watega onyo, watega nyayo cio. Manyama amwe wita weta kwona ngurwe ukona ikari ugachikiria. Kinya ugatega ngurwe iji, itikinyite inya igita ria gwita kwendia. Na nukwona nikinyitie mbuga kiro nkuruki ya 60 thaa ii. Na mieri iria ikarite ni mieri imikai. So, aim yetu twi gikundi kiki kia Meru Farmers Cooperative Society, twimite by mieri 6, ngurwe cietu ciithire cigukinyia kiro 100, nikenda murimi omba gutetheka ndene ya urimi buu. Na nkwona antu ba guku barithitie ngurwe akui 200 na 100. Imbi utumi abo abekire atia bakiumba kurithia ngurwe akui 200? Kwi gikundi jaja turi nandi, uju ni mumemba umwe wa gikundi kiria gitawa Better Farm. Bo bambiririe urithi bwao mbere. Bo nandi bo babete mentors kana promoter farmers bwa ikundi biu bingi. Na kwou, riria Meru Farmers twadecidire kugwatana, nandi bo batutongeretie mantu na tukithana na kibo, jaba nandi tukwona ajaja nandi kwina ngurwe nkuruki ya kana na gintu iria inya cimwe cio nandi kwithira igeta kwendwa. Yeah. Na ni atia atia ngurwe iji umba kwithira ukimenya ngurwe nthongi na iria iti thongi, ati iria iti ukura, ni atia atia umba kwithira ukimenya brand iu? Kiria kirio, mbere ma, kwina factors iria muntu abwirite gutega nikenda umenya qualities cia ngurwe. Kwina ubwite kwithira ugitega, mbere ma ugatega nyonto, ukamenya nyonto kenda ngurwe, nontu kagurwe kamenya gaguciarwa. O ngurwe yonka runyonto rwayo. O ngurwe ibwite kwithira, for example, ugatega jeria ina nyonto inyingi, mbuga nyonto ni gintu ja nyonto 14. Meaning, nyamu no yumbe ina ability ya kumba guciara twanana 14 na ikomba gutunkia tumbe. Kwou kwina quality iria twithaga twitema, na mono, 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 mono ja breed iria tukwenda kurithia nandi, nontu ugatega ici twinacio, ici ni large white, ici ukene na cross ya large white, iyo kuna cina black yo, cina Hampshire. Cross iria tute ng'ombe iria tukwenda kurithia ningi igwitwa Cambra. Cambra ni cross ya large white, Landrace, Hampshire, yaita ngurwe imwe inthongi zaidi zaidi, na iria ukumba ku gain weight haraka haraka. Challenges iria mono mono twithaga twinacio, mono mono iyo yumba utuma rimwe ngurwe ici tukarega gukura, i mantu jakonetie mono mono biria tukunenkera ngurwe. Baria baingi mono baria beta mbuga bakoira ngurwe matakataka na amu, beja bakanenkera. Na antu kunenkera, kwina gintu nandi gigatuma inya ngurwe iginya ketha ugeta kwendia antu ja ba Farmer Choice. Ngurwe ciaku itithira ciina thoko mono, kwina uria maguta jabwite kutha jakari mwiri. Kwina gintu ta marbling, disposition of fat. Uria maguta jabangi. Na fact imwe iria yumba seriously gu affect ni urerete atia. Two, nyomba iguciakite atia. Antu bomba inya kurega kumenya, ukona inya muntu rimwe challenge iria nene mono mono ikwija wakite atia. Aci no uti ucikekite nyomba. That's another thing. Umba kuja uketha nyamu ciaku ni overcrowded. Maybe itikung'ania ruuji is another challenge na mantu jangi jamaingi. Ni atia atia umba kwithira ngurwe ikithithia smokie? Ugu uramenya? Nandi this particular time, turuga aki, tukumba gutwira kugura smokie kiuma ba Nairobi. So gikundi kii gietu kia Meru Pig Farmers Cooperative, major interest yetu imwe ni kuthithia gintu gitugwita value addition. Na value addition yechi, turenda kuthithia uju. Tukagura, tugure inya twike factory yetu, twike machine cietu, Mwanka tuthithie at the grassroots, twongere value. Nontu machini iriku cia kuthithia sausages, cia kuthithia smokie, ziko. Na si tunataka kwenda pale. Kumbe urenda kuuga bukanjire kwendia smokie irua? Tukambire kwendia smokie irua, igita ritirei. Ndene mieri ingi itantatu mugwanja, si tutakuwa kwa biashara. Kumbe ikio tumbe kuikarinji antu barithia ngurwe kana? Ikio tumwe tumbe akarinji uu, na turenda twitite umwe. Na ikio tumwe wona micemanio yetu ya cooperative yetu, tuinvolvete thirikari na twainvolvire kuma day one, kenda twithira twi ikundi recognized, nontu antu menye ibaingi riu matapeli wako wengi. Wengine wana form cooperative ambayo iko kwa duka. Iko kwa kona huko. Sasa yetu tunataka gwitania na mitaratara ya thirikari, nikenda tukithira twi safe na inya murimi wengwa ethire ai sure uria twitite, twitite direction imwe. Nontu bairi bairi batiumba gwitenia, batiri kema. Urenda kuuga ubatere kumenyera ngurwe iji, kuthambia kwi ni thambairwe kana twikaraga takataka? Ngurwe menya antu batega bakona ngurwe ja ii nyamu cia ruko. Ugatega ngurwe tukona uri itheri. Ngurwe i nyamu imwe ukatega ciniaga mwaki, gakone no ciita kioro. So, rukiri ngugi yaku kuruma kwija, bakamata mai, jau jena ukoere, wekira urubarune, weta ugetura, wacoka ukathambagania. Yes. Kumbe ati citikari ja iji ingi cia marisabu iciita ukaiga mununko jwa ngurwe? Yes, ukaiga njana ni ukana uturi. Utuku weja ukinunka uku. Uwe kwithire kiri ku, ngurwe i nyamu intheru sana, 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 sana. Na standard cia ngurwe cietu tukwenda kuthithia, turenda guciikira mwanka tuciikire ruone. Inya muntu uria naria rwongo akethira akinuthisa nontu o murimi, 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 murimi. Turenda kwithira structure iria tugaka ni structure ikari umwe cionthe tu, naria ruone tugekira ki Google Map. Inya client atwika na kwenda ngurwe, na antu abakwenda utugurira irwongo bari, bakethira betega bena aria akamenya antu ana, kwina murimi Kiogora, kwina murimi Rimbere, kwina murimi Murithi, mali na mali na mali. Thank you. Yes. Nikenda tukinyia akuthugania twomba gucemania, itwarangitie na antu mwanya mwanya, na mono antu baria bari on the ground, arimi ba ngurwe. Mister Rimbere ari umwe uria wari my source of inspiration, nikenda mpambiriria kuthugania kethira kuu tumba kuthithia. Tukiaragia na Mister Bayan nontu we are close. O mbere ntibwirire, uni gwetu iboga itiao. Mbija kanisene iji uku, kwau nja ndi, na njetu ikaboga itiau, mbithaa ndi o constituency ya Meru Central, nontu antu rimwe iboragia, ai, ni uko aki, ni South Imenti, last time antu iboragia, antu ba Katheri baria, ina antu ba Abothuguchi bari. Ukathikira au, wathikira utiri gwitungene buru. Gikundi giki tukiambiritie giti na ubaguzi bwa bwiru kana butune. Qualification ni mbio, ni wendo bwa kurithia ngurwe. Gwakinya wethira urimi buu bungi bunthe buri o, lakini miendere nandi batwi ni urithi bwai bwa ngurwe. Kwou uni nkara naria rutere rwa United Kingdom, nkarite noo akui miaka 20, lakini ntiuraa on the ground. Nibwiraga uria twambiriirie mantu ja urithi bwa ngurwe ki gikundi, twaria rumeni, twarangitie na Mister Bayan, ndamenya uria bakurithia ngurwe, amenyithia amburia nwiji utatigirire nkirithagia ngurwe. Tukwarangia mantu jau, ambirie ombira challenges cia ngurwe na urithi, na uria bubui. Kwou, ndambiriria kuthugania ni atia kuumba gukarika. Challenges iu Mister Mbaya na bau bangi bakuugira tuumba kwinyiyia. Tukainyiyia nontu arimi babaingi baria twonanangite nabo baugite challenges inene igucwaa mbegu. Mbegu ya ngurwe injega. Mbegu iria ya ngurwe, tukuthithia research, itwonete ngurwe iria yumba kurithwa i murimi na ikamwonera faida na njira inkui ni ngurwe igwitwa Kambara. Kambara breed. Nkwona mwarimu akugwitikiria au. Kambara breed ni cross, ni hybrid ya iu nene cionthe. Baba bakumenya ngurwe iu. Rani white. Mbere cio Mister Mbaya. White and Land. Rangi white. Landrace. Duroc. Duroc. Hampshire. Exactly, exactly. Iu nandi cithia ciagitwa ciaunganua bwega ikareta breed iu itaarami igwitwa Kambara. Na breed iu ni very difficult murimi wonthe kwithira akiumba gwita amiona. Kinya weta ki Farmers Choice bongo batikumba gukunengera that breed. Kou batwi tukiambiriria aja, turenda kwambiriria. Baria bambiritie tayari bendeere na bena ciao, tugatethania uria baga improve iria bakinyire na Kambara breed. Ii baa bakwambiriria. Bonthe turenda bambiririe straight na Kambara. Alafu, another challenge ni mantu ja biakuria. Biakuria arimi bakiaragiria, bakauga muntu arita akoona biakuria, ageta akabirwa testing, bikethira bithongi mono, akaona. Aona irio biria, akeja akarithia bio mweri jumwe, mieri iri, ngurwe ikethira ithongi mono. Agikinya mweri jwa ithatu, aireterwa order ingi, order ikeja na irio nandi biria o uria rwa ukureterete, indi naunganirie nandi. Ageta akaungania, ntikome what what. Aungania, ekuretera ngurwe ciaku cieja, na nurire mbeca o iria ukurigua. Ngurwe ikagithatha, ikarega irio. Ngurwe ikambiria kurega irio. Na nurire mbeca, wetana atigutethia. Ngurwe mweri jumwe ikagithatha. Uria igwitite igikuraga, igigitaga, ikenama. Price iria ugwirigirite wikinyia mieri 6, ngurwe antu urithia na mieri 6, nontu ubatere kurithia ngurwe na mieri 6. Na yerekeria rietu, turenda kuimisa murimi uria tukethira twi nawe, akarithia ngurwe mieri ing'ana. Na riria irio bithukirue, wikinya mieri 6, ngurwe ikethira iukinyia weight. Turenda ngurwe ikinye weight ya kilo 100. Wikinya mieri 6, witaga ukona ngurwe eku ina kilo ya 50. Na aria ukwendia, bakauga, "Itirakinya." Bakarega. Ukendia? Ukenderea kurithia kairi. Ukenderea wigakinya kwija gukinyia aria mieri 8, mieri 10, mwaka. Na kwi bamwe betheta inya bakagara mwaka. Tima? Nandi challenge iu ni biakuria. Tukwenda ku is one of our main objectives, nikenda tumiaddress arimi betu barithie na njira injega, bati kuunganirua biakuria. Kwou solution iu nio tugucwa. Number 3, challenge ingi ni marketing. Wamenya ukurithia ngurwe ciaku, ciakinya igita ria kwendua, antu babaingi batagaga Farmers Choice. Farmers Choice rimwe bakeja, bagatega ngurwe ciaku, bakauga itikinyitie, kana bati na kaanya gaku at that particular point. Nandi arimi bakagea problem, bakendia ngurwe atia? Farmers Choice bakirea ngurwe ciaku, uria mbigangitue, baetaira na average ya 17,000. Ni ugati? Baba baendetie ngurwe ki Farmers Choice. Kwou ukathimia, ngurwe ya kwithira tiga ina kilo 80. Alafu ukamiendia na uguri bwayo 17. 220 shillings, 210. Price iu twatarithagua tukerwa average ni 170 per kilo. Kwou Farmers Choice baguraa na 170 per kilo. Batwi iu ni challenge tukwenda gwita kuria kwaririria na kumenyera itikethukie farmers. Nontu ngurwe riria ugura na 170, ukathimia cost. Cost ya kurithia na wendia ngurwe na 170 per kilo, womba gwita only breaking even, almost just breaking even, kana ukoona mbuga profit ya about 3,000. About 3,000, kana ata Mister Mbaya? About 3,000. Nandi, ngurwe, baria bendagia nontu kwina thoko. Kwina thoko cia ngurwe ingi tiga Farmers Choice. Kwina thoko ingi kinya Ukikuyuni, batithaira bena thina ii twi nayo. Uria wanauma aja ageeta Kabati. Wije Kabati? Kabati aria kwina slaughterhouses. Iji ni Maite TV, uthongi bwetu. Maua Electronics gwa Kaimenyi ni nduka ya kinandi, nduka iria itongeretie Meru na kinya Meru Upper Region, nduka iria ikunintirite into ya car batteries, solar panels, TV cia kidigital na DVDs, gas iria